Ladies and gentlemen, please welcome you to Light and Sound 2017 under the theme of Hero, presented by the third year student from Department of Educational Technology, Faculty of Education, Prince of Songkla University, Pattani Campus。尊敬的各位先生和各位女士，大家好！欢迎大家来参加我们的第30届 EdTech Light and Sound 活动。此次活动是由我们宋考王子大学北大年校园的科学技术专业以及教育学院的同学们联合举办。此次活动主题是英雄 Hero。Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada mahasiswa dan mahasiswi yang dikasihi sekalian, selamat datang semua pada malam yang bertuah kali ini. Sama-sama ada dalam projek EdTech Light and Sound kali yang 30 dalam konsep Hero daripada jurusan Department of Educational Technology, Prince of Songkla University, Kampus Pattani。สวัสดีท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่งาน EdTech Light and Sound ครั้งที่ 30 ภายใต้หัวข้อ Hero นำเสนอโดยนักศึกษาภาควิชาเทคโนโลยีการศึกษาคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี